Srangsalo TRPSL ni luaijimung bai Ompi Community Hall nogo khwlaijakha Amrit Kal Viksit Yuva tei Viksit Bharat panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha TRPSL ni chairperson Patal Kanya Jamatia. Manjakha Tripura State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Jayanti Debbarma. HIV AIDS bemarno kasui narwknani bagwi drugs naharmani tei chamanino mwthaknani central government ni dalbidal scheme no twi amchaini lukurokno saiman rwnani tei child rights no twi lukurokni bisingo saktharmung tubunani naharmungo srangsalo TRPCL ni luaijimung bai Ompini Community Hall nogo khwlaijakha Amrit Kal Viksit Yuva tei Viksit Bharat panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsai rwkha TRPCL ni chairperson Patal Kanya Jamatia. Manjakha Tripura State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Jayanti Debbarma. Manjakha MSME ni Tripura State in charge BP Mena, Psychiatry and De-addiction Specialist Doctor Kaushik Nandi, Social Worker Kobita Jamatia akosong. होता है, MRP लिखा होता है, वैसे ही भारत सरकार चाहती है, ministry of MSME चाहती है कि जो एमएसएमई यूनिट खुलेगा, उसका प्रोडक्ट का पैकेजिंग भी अच्छा होना चाहिए। पैकेजिंग अच्छा होने का बेनिफिट के लिए क्या करना पड़ता है आपको? पैकेजिंग के लिए आपका जो प्रोडक्ट है, उसका बॉक्स डिजाइन करवाना है। उसके लिए ministry of MSME जो है, आपको national institute of designing, NID, जो भारत सरकार की चार संस्थाएं हैं, वहां से आपका प्रोडक्ट का डिजाइनिंग करवाती है। और डिजाइनिंग का जो खर्चा होता है, उसका 60% cost ministry of MSME bear करता है। तो आपका प्रोडक्ट डेवलप हो गया, क्वालिटी इंस्पेक्शन हो गया और पैकेजिंग भी अच्छा हो गया, दोनों चीज हो गया। लेकिन आप बोलोगे, "सर, हमारा market local market में तो बिकता है, लेकिन हम चाहते हैं कि मेरा प्रोडक्ट जो है बाहर भी जाए, त्रिपुरा से बाहर जाए।" तो त्रिपुरा से बाहर बेचने के लिए आपको मार्केट की जगह चाहिए। मार्केट की जगह देने के लिए भारत सरकार ने पूरे देश में हर साल बहुत सारे एग्जीबिशन होते हैं। उन एग्जीबिशन में आप अपना प्रोडक्ट लेके जाइए, वहाँ स्टॉल लीजिए, स्टॉल पे डिस्प्ले कीजिए, लोगों से इंटरेक्शन कीजिए, बिजनेस कीजिए। वहाँ तक आपको आने जाने का किराया, स्टॉल का चार्जेज और ट्रांसपोर्टेशन का जो खर्चा आपका सामान ले जाने का है, उसका 80% और ट्राइबल के लिए 90% जो है, वो पैसा जितना भी खर्चा होता है, वो आपको procurement and marketing scheme के तहत हम आपको वापस कर देते हैं। ये पूरे देश में साल में दो बार जा सकते हैं आप लोग। दिल्ली जाना है, बॉम्बे जाना है, कलकत्ता जाना है, बेंगलोर जाना है, आप लोग यहाँ से अपना प्रोडक्ट लेके वहाँ मार्केटिंग कर सकते हैं। तो अभी प्रोडक्ट हो गया, मार्केटिंग भी हो गया। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि सर, हमारा जो प्रोडक्ट है त्रिपुरा का, कोई यूनिक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को हम चाहते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में बेचने जाए, इंटरनेशनल मार्केट में बेचने के लिए साल में एक बार पूरे वर्ल्ड के जितने भी कंट्री है, America, Japan, Germany, Italy, France, वो सभी कंट्री में ministry of MSME की तरफ से international trade fair का आयोजन किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय मेले का आयोजन किया जाता है। उस मेले में आप इंडिया की तरफ से representative, micro small की तरफ से बन करके आप रिप्रेजेंटेटिव जाएंगे, तो आपका जो खर्चा होगा, प्लेन का, एरोप्लेन का, आने का जाने का टिकट, वहाँ का स्टॉल का चार्जेस, टोटल 2 लाख रुपए तक आपको सब्सिडी के रूप में वापस मिलता है। तो आपका नेशनल भी मार्केटिंग हो गया, इंटरनेशनल मार्केटिंग हो गया। ये चीज आपके बीच में है। अभी मार्केटिंग होने के बाद में आपको लगता है कि सर, मैं 3-4 साल से बिजनेस कर रही हूँ, लेकिन मेरा मार्केट में डिमांड बढ़ गया है, माल ज़्यादा चाहिए, दो चार वर्कर और लगाने पड़ेंगे, मशीन जो खरीदी थी वो पुरानी हो गई है, मुझे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मशीन चाहिए। उसके लिए भारत सरकार की तरफ से एक नई स्कीम चलाई जा रही है, technology upgradation. Technology upgradation scheme में आपको 2 करोड़ रुपए तक का लोन बैंक के थ्रू मिलता है और उसपे 15% सब्सिडी मिलती है, मतलब 2 करोड़ पे आपको 30 लाख रुपए का छूट मिलेगा। और जो हमारे ट्राइबल अगर एसटी वाले हैं, एससी वाले हैं, उनको एनएसआईसी जो हमारी संस्था है, उसकी तरफ से 2 करोड़ रुपए का अगर आप लोन लेते हो, उस पे 35% सब्सिडी आपको मिलेगा। मतलब 2 करोड़ पे 70 लाख रुपए आपको सब्सिडी के रूप में मिलता है। Tei chwng jotono saimano siklani phan wngkha chini dophani bisma. Siklani phan no deshni phan, dophani phan, hani phan. Hingke o phan no kwrak khe tisanani Aboni bagwi chini siklarok twma twma siwani nang, twma twma rwngnani nang, twma khainani nang, o jorago oborokno twi tini je manma jora twi chwng jora nagwi kok salainani. Aboni bagwi tini oro chwng student rokno ma ringkha. Chini o Ompi Mondol ni under o chini kaitham 12 school tongo, higher secondary school, Sorbong, Twidu, Ompi. Aroni o tinta school ni joto 11, 12 no chwng invite khlaikha norokni thani o. Phiyaba baksani jagao tini exam choli tongmani bagwi baksa phaimaliya. Bishes khlai 11, 12 rokno chwng ringmani. Haiphano chini teibo hamkha je baksa boni class tola no chwng mankha. Oro chini kwbangma youth tini oro present tongnai rok. Chwng tini oroni kok bo khni soi wngkha wngkha khe chini youth rok borok bo chini samungo chwng siwani nang. Puila chini swrwngthani o chwng swrwngnai youth rokni swrwngmung thakmung kwrwi, youth ma swrwngnai, twmano swrwngnai? Puila chwng swrwngnai education. Chwng rwng bereng yakni o kuchuk kanani bagwi chwng puila chini swrwngmung kotor, abo number one. Boni loge loge o chwng chini swrwngjaknai tongo je society o chwng bomotwi chini tongmung chamung wngnani nang. Boni loge loge o swrwngjaknai tongo chini sak kaham tongnani bagwi, sak ham bema kwrwi khe tongnani bagwi, healthy khe tongnani bagwi twma chwng khainani nang. Boni ulo swrwngjaknai tongo chwng je swrwngbaimani ulo twma khainai, keba doctor wngna muchungnai, engineer wngna muchungnai, officer wngna muchungnai, neta kotor wngna muchungnai, player wngna muchungnai, podre pod muchungnai. Aboni bagwi bomotwi lama tong. Bahai khe thangna nang. Ang bo stream no pore khe bo line o thangnai. Chini student rok kwbangma chwng guide siya. Even chini jorao bo chwng siya. Je madhyamik pass wngkhe twma twma line tong, abo se chwng sigraya. Ang je doctor wngna muchungo, doctor wngna muchungo, ang tamo porinai, ang kaham lawyer wngna muchungo, ang lawyer porinani hwnkhe tamo wngna nangnai, ang kaham officer wngna muchungo, DM wngna muchungo, kaisa khoroksa police officer wngna muchungo, hai khe neta kotor wngna muchungo, engineer wngna muchungo, doctor wngna muchungo, kwbangma borok muchungmani tongo. Phiyaba boni lama tamo bahai khe aro sogwinai, abono chwngno phwrwngnai kwrwi, abono chwng siya. Aboni bagwi student chwng poriwi tangwi pai lama thangwi pai. Porinai kwbangma phaina ha. Phiyaba chwng lama mayani bagwi kwbangma borok chwng tabuk bekar khlai khlai tongo. A bekar aswk khlaimani poribo twma twma lama tongo, abono chwngno sanai kwrwi wngphiyokha, lama maya wngphiyokha, hai khlai chini life pura borbad wngwi tongo. Aboni bagwi chwng swrwng laikha kwbangma, kintu khorok bwswk bwswk o swrwngmano samungo ma phnangkha. Aboni samung phnangjaknai chwng lama maya, chwngno guide khainai kwrwi, aboni bagwi chwng joto chini life bekar aswk wngthani chini student rok. Boni bagwi tini specific kaisa program, belai khe nangkukmani program. Pradhan Mantri Bharat Borsho tabok jotono tisai thangnani bagwi Bharat hano swngcharni biswoni bwskango bwskang tlangnani bagwi jotono society sanani saktharwi tongo. Aboni bagwi Bikosit Bharat hwnwi tabok Bikosit Bharat ni abhiyan choli tongo. Kami kami nogo nogo khlai abhiyan chalok tongo. Tabok chwng o parano empowerment khainani thangwi, haktorno empowerment khainani thangwi, tama khainai chwng sak sakno empowerment ma khainai. Chini sak sakno se ma rak rwnai, abo se chini nukhung, ha tei dopha raknai. Aboni bagwino chwng sak sakno bahai khe rak rwnai. Puila chwng sakno se ma rak rwnai, boni pore se nwng nukhungo, dophao, society o nwng aphuru sakno contribute khai manai. Boni bagwi puila chwng bai khe sinai, aborokno tini oro kaham khlaiwi sajaknai. Aboni bagwi specific oro resource person to tongo, kwbangma department ni resource person tongo. Chini oro resource person tongo career guidance ni, aborokno nirok kha bai khuk bai khe khnadi. Aboni bisingtwi tini oro nirok aswkmani jibono first time omo hai education nirok tini no manai, jeta chwng school o maya. School o chwng suru chini syllabus ni basic si knowledge gather khaio. But tini oro nirok syllabus ni phataro thangwi nirokni full life o bai khe enjoy khainai, full life o bai khe nirok exercise khainai, full life nirokni knowledge no bwswk broadly tini nirok yachagwi manai, obo se tini nirokni program. Aboni bagwi bishes khlai tini student, tini youths, aborokno oro ringjak. Tani wngkha hwnkhe chwng sai mano, tabuk chini youths rok nirok jotono sigo, maximum chini borok dopha, chini kungthai bara borok dopha youths rok tini kwbangma borokno borokni lama kwrwi, borokni lama kwrwini bagwi borok suan patigwi mungsa khaijaknai lama mayani bagwi. thangwi drugs chakha, injection yokha, kobor hai tongbaikha, kebni buma, kebni bupha tongwi thungwi manliya, kebni bwta, kebni manok kobor wngwi tongbaikha. Abo baririk, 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 bari bari chwng nuk tongo. Abo bwswk chini nukhungo, kebni nukhungo jodi kebo drugs chajak tongkha khe, o buma bupha, o takhuk bukhuk bwswk kosto wng tongkhna, bwswk lachi tongkhna, bwswk kosto wng tongkhna. Hai de, aboni bagwi jotoni nogono obono mukto ma khlainai. Je kebni nukhungo khoroksa drug chanai kwrwi ma khlainai. Aboni bagwi tamo khlainai? Ma sinai. Bai khe sinai, swba phwrwngnai, school-o de phwrwngnai, school-o swba bono coverage khaimaya. School-o nirokni je syllabus basic tongmani abo bai se nirok cover khaimaya school-o. Boro swrwngnai, obo hai workshop, campaign, seminar, aroni bisingtwi chwng bono knowledge gather khainai. Pandao awareness of central government scheme no twi kok narwkha Captain GS Rathe Biswakarma tei kubun scheme no twi kok narwkha MSME ni Tripura State in-charge BP Mena, drugs awareness and rehabilitation no twi kok narwkha Doctor Kaushik Nandi, child rights no twi kok narwkha Tripura State Commission for Protection of Child Rights ni chairperson Jayanti Debbarma tei social organization no twi kok narwkha social worker Kobita Jamatia. Rajakhor Raulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.